Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Kuseneko kuli chipwirikiti pakati pa like mboma tsopano mboma lawo muli chipwirikiti chophechecha. Anyway, pali president dzina lake Basiru Faye komanso prime minister wa dziko lake amene ali Osmani Sonko. By the way, anthu amenewa akulimbirana tsopano power kapena kuti udindo komano chimene chitika it's a little bit interesting kuti mumvere nkhani yonse kuti chinachitika nchani chifukwa iwowa ali muchipani chimodzi. Chipanichi dzina lake ndi Pastef. Chipani chimene chichi amene adachiyambitsa sikuti president iyo ayi koma president iyo adangotengedwa pena pake akuti akulu ndakukhulupirirani tabwerani pano ndithu inuyo mukhale candidate mukhale president chifukwa ngakhale onsewa anali young anali achinyamata achisodzera koma Osmani ameneyu Sonkoyo tizingukambati Sonko ameneyu mukumuonayo Sonko ameneyu nda amene anali muno wake wa chipani cha Pastef ndipo analinso presidential candidate amene kuti amayimira president koma zina zake zidachitika kuti mpakana yeyo asakhalenso president kuti mpakana akafike pongomutenga Basiru Faye kuti akulu tabwane inu mungoyimira mungokhala basi president wa dziko la Senegal. Ine ndikhala ngati mwa vice choncho ngati prime minister wa dziko limeneli la Senegal. Anyway, tiyambire poyambirira kuti anthu amene wawa adakumana kuti hey, what's up, buddy? They met in prison. And how you know adakumana ndithu kundende. Yes, welcome to Maula prison. Adakumana kundende. Basiru Faye komanso Osmani Sonko adakumana kundende. Chitika nchana kuti iwo akakumana kundende. So tingukamba za munthu amene anali candidate kuti ayimire president iyo. Amene iyo nthawi imeneyo anabwera ndi hot mu dziko la Senegal pamene ndithu Macky Sall ndi president wa nthawi imeneyo pamene anthu anali atatopa naye komanso temu yake inali itatha komano iyeyo amayesesa kuti chipani chakenso chipitirire ngakhale iyeyo angatuluka koma chipani chake iyeyo ndithu chipitirire ngati basi chipani cholamula koma ngakhale iye samayimiranso ngati candidate wa choncho. So boma litaona kuti Sonkoyo wabwera ndi fire hot chimada panga chake adampekera milandu kuti ameneyo yofunika timpekere milandu basi asayimireso u president. So what happened exactly? Milandu yake anampekera motani basi tsiku lina Osmani Sonko adapita kumalo opangira massage. Tikudziwa kale kuti kumalawi sometimes ena amapezeka kubabe Malawi sikwenukena pali malo ndithu umati iwe ukafikako basi umagona choncho ndithu bwinobwino kenako ndikumakupanga massage pamakhala especially ngati pamakhala azikazi namene amakugwira ndithu umagwira ndumu komanso sometimes azikazi so ndithu amathaso kupitaso kwinaso kumene ndithu azibambo mwini koko zimaso zawo amathaso kumafinya so yeyu ndithu Osmani Sonko adata ineka tubika muna make ndufuna basi ndikango panga massage ko dinidwa nde atapita kupita kuja zinapeza kuona kuti basi anapangazo anamaliza nkuchokako basi pang'ono kungukhala pang'ono basi news boom mzima yamene panakatulukira kuti basi Osmani Sonko ndithu amafuna kundigwirira ndipo wandigwirira ndipo wanduza kuti palibe chimene ndingapange komanso dziko palibe chimene angandikhulupirire nde zinthu zimenezo ndi zimene ndithu ineyo I'm going through. I'm traumatized panopa ndithu mutu wanga sikugwira chifukwa cha mmene wandipangira nkhaza munthu ameneyu. So iyayi apolisi anamanga Osmani Sonko kumponya mundende kumeneko ndi kumene adakakumana
ndi mkulu ameneyo otchedwa kuti Bassirou Faye amene adzakhale future president wa dziko la Senegal, komanso amene mwinanso adzakhale kwenikweni nyambalo ya iyeyo. Nyambalo, yes, mwina nti nyambalo kumene. So actually anthu aja alowa mmene muja basi anatuluka after president anati okay fine, komano akhoti anazanena kuti ife makamaka sitinapeza umboni weniweni kuti Sonkoyu yuyu Osman Sonkoyu kuti wagwiririra munthu amene ifeyo ndio umboni ndithu apa ndiye palibe. So this guy amene is innocent, munthu ndi osachimwa ndithu nde kenako yayi zinali bwinobwino. Basi kenako bomaso boom kachuna ka number 2 anammangaso Sonkouja akuti mlandu uwapanga manipulate achinyamata ndi alono kuti kayani mlandu wanju mino wapanga manipulate kwa like kuti manipulate kaya pachiwani chani kaya manipulate kwa apo sachinyamata kuti apange zimene iwe ukufuna. Yeah, so anammangaso. By the way, iyo aboma anangoti akulu ine kuti South ndano sichimene tifuna ife sirufuna kuti niyo muyimire ngati candidate, sinufuna niyo muyimire u president. So yeuja anaona zimene zali awa ndipanga bwanji ineyo ndaletsedwa kukhala president chifukwa cha malamulo akuti chifukwaso cha kuti milandu yake ili pending, milandu imene yose manasomera amukuzowa kale ino boma likakhala kuti li ndi mantha ndi munthu wina wake amakhala ndi busy kumasemera zinyawo zindizi emakuti yeah. So mkulu ameneyo actually did not give up sana bwerere mbuye yeah, koma tsikulina anangoyima pa podium akupangisa msonkhano kuti akuluakulu tadere ngaye ndabweretsa my little brother amene ali president pano pasapano Bassirou Faye amene yakuti this is my little brother amene tundi kamphanga kamene kaka mukayang'ana mukavotera iyeyu ndekuti mundivotera ine ineyo sindingakwanitse kuti ndikhale president wa dziko la Senegal mwenga ndi malamulo amene akutenera. Ndiye ine ndakubweretsa nyamata ameneyo ndithu ndamene akwanitse ndithu kukutsogolerani komanso basi zabwinobwino ndithu. So by that time ndoti ine ndizakhala ndithu prime minister. So we are together in this. We got this. W-O-T. Anyway, zinthu zithu yayi ndithu anthu anasangala kwambiri chifukwa munthu Osman Sonko amankonda kwambiri. Sometimes ena mwina timapambaneza mwina kuti kumona kuti anthu mwina ndi yayi anthu wasamodzi alipo anthu awiri amafanana ko choncho Osman Sonko komanso Bassirou Faye mutakwaona choncho oyo nthena ke ndikabalika kuti president ndi uyu kapena zatani. Yes, wina ndi prime minister, wina ayo ndithu ndi president wa dziko la Senegal. So nkhani pamene ndapasani picture sobana kuti okay nkhani ikwenda motel. So ndeti angane kuti anthu wa kulimbanako akulimbana motana. Nkhani ili apa ndiyokhuza ndi ma ideologies, ma ideas, malingaliro, maganizo, zikhulupiriro. Kuti ideology sometimes this is just chimatafufura. Okay, my ideologies zimene mfundo zawo zimene ali nazo pa nkhani yokhuza ndi political ideologies pa nkhani yokhuza ndale. Anyway, amene Sonko amene adapasira upresident kwa nzake amene yuyu fundo zake anthu nazikonda kwambiri chifukwa ndi fundo zake nzomwe zija za madala Ibrahim Traore okuti teni tikhale independent, tikhale patokha komanso asilikali aku France mudziko mwathu muno akutsatane. Actually we have to kick them out, tatulutse mudziko lathu lino. So zimenezozo adayisira ndithu kuti azipange, then zinapeza kuti okay tabwino fundo zinangati zimenezozo za Ibrahim Traore. So nkhani yonseyo mwapeza idea kuti munthu amene fundo yake afuna dziko alisinthe makamaka yes mmene amaganizira yeyo. Koma no, the challenge, so the problem now ndino kuti anangoti munthu yawango wina Bassirou Faye kunguru wango wina kenako dim panali call telephone
anayankhana ndi president wa dziko la France Emmanuel Macron kwa 30 minutes. 30 minutes. I don't know kuti anthu amayankhana njani. Kumano kungotha pamenepo pamene I think mkulu basi I don't know ka mutu wake makanamika zichani kaya. Anasandukaso still ndekuti zautsamunda zichaso like I don't know kuti manamuza chani situkudziwa. Komano asilikali aja sada wathamangitsemo. Asilikali aja amene ali mu dziko la Senegal sana wathamangitsemo anasiya momwemo. Kulephera kumufotokozera kulephera sapano prime minister jawo akule funda zathu zichatopa chati mazinali ABCD kupeza kuona kuti yayi ndithu akulu aja zinali basi mmene zinali limo. So zinakhala kuti akulu wasapano akusalidwa asonkowa amene adapereka president wa komano mkuluyu yayi omwewo vuvu ndegeto vuvu ali ku France akakumana ndi Emmanuel Macron kuchita kumuhaga bwino daddy. Wow. So Sonke akumafila ngati kuti he has been betrayed. Ndokuti he's been betrayed like ampanga chinyengo. Pakistan ambaila kumbuyo like kuda akuluwa why if tufuna sikala wacho musenego muna sikala wakutanimo. Okay, 1 2 my dear zose amene amangambirana sakuteka pang'ono pomwe zikobeli kwenda bemene limayenderamo chabwino panali issue ina yokhuzana ndi IMF. IMF imeneyi anthu anyanazi atapita ku IMF kwapanga cheki zangongole nakapeza kuti ku 11 billion US dollars. 11 billion US dollars. Like what? Mpaka na 11 billion US dollars ngongole. Oh. Tibanga banje. IMF inaweza kuti akulu banje tikhale ngati tipange tipasule so system yanu yose nzinazo kenako basi then tuone tupanga banje like afuna apangeso aigeso zawo azungwaja you know kuti mina apangira ndama yawechi akafuna kupatsana so zinapeza kuona kuti awo president ujana vomela basiru ujana basa wakati pange zimene zozo komano songa nota yeah ngongole iyi system atasayisita tenti bweze ngongole tizibweza pang'ono mpaka nekadzatha ifeyo mpamete zaona zoti tizapangano bwanje yayi ndithu zioneka zoti mkuluja sakufuna amene ali president. So president ndi prime minister actually it's like a president aoneka zoti anapanga betray prime minister. President aoneka zoti akupanga akumvera azungu. President akoneka zoti basi iyeyo wakomedwa kuiwala kwanena kuti mfundo za mkulu amene adamuyika pampando amenewo zinali zofuna kukhala ngati Ibrahim Traore kamene kuti zofuna kuthana ndi utsamunda umene walipo ndi kumalupanga zawo. So mavuto ndi amene alipo pakati pa Senegal komanso Senegal. Yeah, actually mavuto Senegal mwemu kama the president ndi prime minister wake. So actually it's very dangerous. You trust someone, you give him position, wampanga trust munthu wina wandalira umpasa udindo kana kupeza zoti so akupanga so zake. Actually ndi zinthu zimene zikumaopya these days, like you can't trust no one. So yeah, zimene zingachite kutsogoloko tikufotokozerani chifukwa even anthu ena amene ali mbomamo amene ali kumbali ya prime minister yo president akumangochosa ntchito iwe uoneka zoti uli ndi maganizo owukira choka ndiye zilenga kuti anthu awiri ali mu power koma amene ali ndi power kwambiri ndi president. Prime minister
ngakhale akunena kuti tichose asilikaliwa sizikuthekabe chifukwa president akukhala more powerful. So nkhani zimenezo zimene zikuvuta kwambiri ku Senegal, ndi ngati mnamva kumpena pake nkhani yonse ndithu ndi imeneyi. Ndi tikambiranenso za ku Benin kuti zatani. Next video will be just a little bit short, komano tikambira za kumene uku chifukwa asilikali so kumeneko analanda bomb. Okay, tikambe next video for I think it's already 15 minutes.